Gudden Owend am 20 vir um Méinde mat lauter verschiddene Sujeten, déi mer haut den Owend mat derbäi hunn, wéi der dat gewinnt sidd am 20 vir, awer trotzdem e puer kënneg Gesiichter. Ech begréissen haut den Owend d'Christine Corsi an den Christophe Pieri. Gudden Owend. Gudden Owend. Moien. An op der anerer Säit de Jean-Louis Zeien an de gudden Théid. Gudden Owend, dir zwee. Yes, salut. Ja. Christine, komm, ech fänke mat dir un. Jo, kann ee soen, e Méindegowend, Business as usual, et geet erëm eng Kéier an d'Vakanz. E Samschden de Moien beim Camille, Vive Vakanz, an zwar op op Malta. Jo, pardon, ier mer ufänken, du kenns net erëm mat engem hallwe Stär, ech soen der et, he? Kanns dech erënneren, d'lescht Kéier mat 4 an e hallwen. Jo, et ass erëm esou, jo. Haut 4 oder 5, he? Ronn op, ronn Ok, 5 Stär, allez, 5 Stäre war mer Ech soen jo, voilà. Dës Woch schécke mer effektiv ons Gewënner op Malta. Dat ass eng vun de klengsten Insele matzen am Mëttelmier. Et geet an de 4,5 Stären Hotel Intercontinental. Dat Ganzt am Duebelzëmmer mat Hallefpensioun. Malta ass zwar eng vun deene klengsten Inselen am Mëttelmier, mee dofir awer eng ganz interessant Insel. Hei fënnt een iwwer 7.000 Joer Geschicht an do donieft natierlech sonneverwinnte Plagen a kleng Buchten. Dat heescht, dat ass am Fong eng Destinatioun, wou ee ka mat der ganzer Famill, awer och alleng op Entdeckungsrees goen. Dësen Hotel, dee läit, also deen et ze gewanne gëtt, den Intercontinental, dee läit zu Saint Julian's. Dat ass the place to be fir owes erauszegoen. Do ass richteg eng lass. Nik La Valletta? Och, awer Saint Julian's ass wierklech dat do, do ass den Zentrum vun allem Disco, Baren an esou weider. Awer net wéi an der Hollerecher Strooss, he, well do gëtt der laanscht Panz, ech kann der et soen. Woubäi een zwar och do muss differenzéieren, mäi léiwen Théid, well déi Hollerecher Strooss, déi ass relativ grouss, an op deem engen Eck do knuppt et an op deem aneren do gëtt sech amuséiert. Ja, voilà. Gutt, also hei sees de, do, do brennt et, oder wéi? Do brennt et. An dat ass ëmmer dat selwecht, weess de, bréngt dech komplett aus dem Konzept, ne? Ja, ja. Du häss e bësse preparéiert, da weess lo tak, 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 Ja, mee du weess, wéi dat ass, ech hunn ëmmer meng Ziedelen dobäi an da gëtt ofgelies. An et ass effektiv méi sécher zu Malta da wéi an der Hollerecher Strooss. Wat ganz interessant ass, ass, dass all déi Kulturen, déi duerch Malta, duerch, duerch d'Joren iwwer Malta gezu sinn, déi hunn och hir Spueren do hannerlooss, net nëmmen architektonesch a kulturell, Mee och wat d'Kichen ubelaangt, dat heescht déi ass beaflosst, ass eng mediterran Kichen un der Basis, mee donieft mat villen Aflëss aus Griichenland, Italien, mee och aus Nordafrika. An dat ass e ganz interessante Mix. Also et kann sech et gutt goe loosse virun allem mol dohannen. Et kann ee sech et gutt goe loossen. Shoppe mengen ech och, ne? Also. Shoppe kann een och maachen. La Valletta, wéi s de et virdru gesot hues, och wann elo fir d'Nuetsliewen net den. Déi Plaz ass, kann een trotzdem, also soll een op alle Fall besiche goen. Dat, do fillt ee sech wéi an der Ritterzäit. Do ass et schéin, do ass d'Schëff alt scho mol stoe bliwwen, also dat mam Fausti drop, dat Schëff, dat ass alt scho mol zu La Valletta stoe bliwwen. Dat ass also d'Rees vun e Samschden de Moien an der Emissioun Vive Vakanz. Méi Detailer kritt der och wéi gewinnt op vivevakanz.rtl.lu. An elo e Bong! Vun 250 Euro, déi ee kann op der nächster Vakanz aléisen aus der Produktpalett vu Luxair-Tours. A sou gesäit dee Bong do aus an dee kënnt der gewannen. Mir hunn eng Fro fir iech parat. Do gesitt der, voilà, 250 Euro, uewe lénks gesitt der de Montant stoen. An d'Fro, déi gesitt der och elo gläich op ärem Ecran stoen, do ass se jo schonn. Wéi eng Insel gehéiert zu Malta? Ass dat A, Comino oder B, Sal? An d'Téit, herno léise mer och op, gell? Jo, kloer, Ech hunn dru geduecht, well d'lescht Kéier hat s de mech op d'Plaz gesat, well ech dat vergiess hat. Jo, Théid, wat huet dech da sou beschäftegt dës Woch? Majo, majo, mir hunn en, de Majo, he, dee gielen. Majo, so emol, mir si giel, wir sind gelb, he. So, 't ass jo réischt, wann s dat bedenks, he, 3 Joer hu mer dru geschafft, an dobäi gehéiert en eis schonn annerhalleft Joer. Dat muss der vir. Den Andy ass net frou. Mä ech sinn awer, neen, ass net frou, mee ech sinn awer frou fir den Andy. Lo huet dat dommt Gebraddels mol op d'Vollek. Et gëtt ëmmer gesot, dee Bouf, dee kéint den Tour de France net gewannen. Ma kloer dat. A wéi huet en e gewonnen? Matten am Februar, bei Minusgraden. Wien huet dat dann nach opweises? De Bouf huet de gielen Trikot. Hoffentlech ass dee propper. Deen houere Spuenier wäert jo alt heiansdo gewäsch hunn, ne? Mee dee ka mir net leed doen, ne? Nee, so, mä deen Hänz, wat geet deen dann och spuenescht Rëndfleesch iessen, gell? Net sollt en hei Véi vum Séi, do ass dee Knascht net dran, do dee Klill, ech weess net wéi dat heescht, du, gell? An dee sësst do net vill, he, well Véi vum Séi, mäi léiwe Jong, dat ass d'Séi, ne? Egal, also, jo, mä dat war klengen Joke, dat däerf een och emol e klenge Witz maachen, ma rufft nëmmen net un, dat war e Witz. Oh Mamm, Mamm, elo hunn ech de Fuedem rëm verluer mat deem ëmmer dertëschent. Maachen ech dat dann ëmmer? voilà, Crash is well s de mer mëss, mee. Mä ech weess et erëm, hei am Juli kenne mer elo op jiddwer Fall relax den Tour de France kucken a kucken, wéi mer elo relax Zweete ginn. Sou, wolls du eppes soen, da schwätz. Jo, vläicht, jo, wa mer elo erëm Zweete giffe ginn am Juli, kann et jo sinn, datt deen Éischten beim falschen Dokter war, mer dann erëm eng Kéier den Tour gewannen. Oh, Dokter, hei do ass e. Mir kréie jo elo dee Referenzdokter wahrscheinlech. Mä kréie mer e, kréie mer en net, he? Et hänkt anscheinend erëm un de Suen, wéi alles hei zu Lëtzebuerg, ne? Mee mir hunn anscheinend net genuch Dokteren. Ech gesinn erëm, wéi e kënnt, he? Herno hu mir Referenze vun hinnen all, mee et si keng Doktere méi do, ne? Du mu, du hues besser, du fänks elo u mat sichen, och du, mäi Bouf, du hues nach vläicht, ne? Mee pass op, du laachs elo, ne? Mee herno huet jiddwereen e Referenzdokter, mee du net. Jo, mee de richtegen Dokter ze fannen ass, meng ech, och nik ëmmer esou einfach, he? Du weess näischt mat de Knéien un, ne? Ech fannen dat net witzeg. Du war ech da bei d'Dokter. Ech ginn ëmmer bei 3 Stéck, well ech ëmmer gären e puer Meenungen hätt. Deen éischten, dee seet dann zu mir, Här Hopp, mir mussen operéieren. Ech sot, Hues du se nach? Hei gëtt net geschnëppelt, sot ech. Deen zweeten huet gemengt, ech soll mech méi beweegen, Sport maachen. Ech sot, Du hues se net méi. Ech fänken a mengem héijen Alter da lo net u mat Sport maachen. Sport ass Mord, mäi léiwe Jong. Du ginn ech bei deen drëtten, an ech mengen, dat war deen, deen am meeschte vun hinne geléiert hat. Dee sot zu mir, Här Hopp, Dir sëtzt vill an Ärer Fotell. Jo, sot ech, leet Iech heiansdo dertëschent, dat deet och gutt. Hei, vun do geet mir vill besser, mäi léiwe Jong. A wann et wierklech nach eng Kéier schlëmm gëtt, da ginn ech bei deen een do, den, ah, ech komme grad net méi op den Numm. Fuentes. Nee, oh, nee, den, ach, e war an der Chamber, den de Colombo, den, nee, Colombera, ne? Hei, anscheinend gëtt deen der Cannabis, mä Léiwe, do spiers du herno net méi, ob s de nach Knéien hues oder net. Dat ginn ech eng Kéier probéieren, ne? Sou, et ass un dir. Jo, ok, et ass an der Rei. Also am beschten ass souwisou, du brauchs iwwerhaapt keen Dokter, géif ech mol soen. Jo, dat op jidde Fall. Et ass gutt, dass se gëtt, mee wann s kee brauchs, geet der ëmmer gutt. Gutt. Mir maachen eng Paus. Téit, du waars gutt lancéiert an du bass nach e bëssen hei bei eis. Mir schwätzen awer och nach mat deem Bouf do, wéi den Téit gesot huet. Dat ass de Christophe Pieri, ee vun eise Museker hei zu Lëtzebuerg. An den Jean-Louis Zeien ass natierlech och nach mat derbäi. A wann hien hei sëtzt, da geet et ëm Fairtrade. Also bleift mat drun. E misst seng Saachen och vläicht méi dacks duerch d'Blumm soen, mee dofir hu mer e sou gär, well en sou riicht eraus ass, den Téit. Méi vum Téit elo eriwwer bei den Jean-Louis Zeien, an dofir si mer nees elo bei de Blummen. Et geet ëm Vältesdag, et geet ëm d'Rousen, also déi Blumm, iwwer déi am meeschte geschwat gëtt, Vältesdag. An dat ass e bësse komesch, well normalerweis, wann s de kënns mat Fairtrade, hues de meeschtens Schockela derbäi an oder Orangejus, an elo schwätze mer iwwer d'Rousen. Wat ass dat fir eng Aktioun? Majo, mir hunn am Fong déi Saach, déi Idee vu fairen Rousen lancéiert, well dat ganzt Rousegeschäft, dat ass en däregt Geschäft. Jiddweree vun eis ass frou, wann e Blumme kritt a freet sech mat. Awer wann een eng Kéier an d'Kulissen vun der Produktioun vun de Rouse kuckt, da mierkt ee ganz séier, dat ass, wéi esou schéin heiansdo hei gesot gëtt, eng däreg Affär. Ma wou läit dann do d'Kromm an der Heck? D'Kromm an der Heck läit ganz einfach do, datt déi Konditiounen, ënnert deene produzéiert gëtt, heiansdo katastrophal sinn, Pestizidasaz, wéi se vun der Weltgesondheetsorganisatioun eigentlech net méi virgesi sinn, dann sozial Bedingungen, ënnert deenen déi virun allem Fraen, well 2/3 vun deenen, déi an der Rouseproduktioun schaffen, si Fraen, musse schaffen. Dat geet onbezuelten Iwwerstonnen, 12 Stonnen ass an nach méi ass do, net nëmmen zu Spëtzenzäiten, wa Vältesdag ass, sinn do bal zwësche Gänsefüssercher d'Normalitéit, och wa se net normal sinn. An dowéinter ass et extrem wichteg, datt sech och an der Produktioun vun de Rousen eppes ännert, well wat vill Leit net wëssen, si komme ganz dacks vu ganz iergendwou aneschters hier, wou déi meescht vun eis mengen. An dat gesi mer nämlech och elo op de Biller, an zwar ganz vill aus dem Kenia zum Beispill, ne, wou vill Blumme produzéiert ginn. Du hues och vun der Produktioun geschwat, et ass nämlech grad just do, wou s de sees, wou vill Damme schaffen, wou d'Iwwerstonnen net bezuelt ginn. Dat heescht Afrika an och Südamerika. Ganz richteg, do ass och Kolumbien, Ecuador ass eent vun deene Länner a Latäinamerika, awer virun allem bei Afrika ass Kenia, Äthiopien, Tansania, Uganda, wou eeben och produzéiert gëtt. An dobäi muss ee wëssen, an do wäert wahrscheinlech déi meeschte Leit staunen dobaussen, wa se dat héieren, all drëtt Rous, déi bei eis hei an der Europäescher Unioun verkaaft gëtt, kënnt aus Kenia. Lo kann ech mer virstellen, datt elo d'Ëmweltschützer op d'Barrikade ginn a soen, oh mei, oh mei, déi kommen aus dem Kenia, loosse mer déi hei afléien, dat ass jo elo nik esou ëmweltbewosst. Mee och do hues de elo en Totschlagargument. Jo, also dat wäert dat zweet Erstaunen ginn haut den Owend, well do si Studie gemaach gi vun der Stëftung MyClimate, do si Studie gemaach gi vun der Cranfield University an England an déi beleeën eendeiteg, eng Rous, A Kenia geziicht. an heihinner bruecht an Europa ass méi ökologesch, manner ëmweltverdrecksend, wann s de esou wëlls, also eng besser CO2-Bilanz, wéi wa se hei bei eis an enger Zär, sief et an Holland oder soss iergendwou, produzéiert gi.